tun rum video a chuan inrini zan le pathiani zana in khel result te kan soidona chumi ken tel be bom sang sang te ba ka chuan league table thar ber chungchang kan soizau don boka tun din hmuna engtim te nge champion towa engrama nge champion la chiang lo ti te European competition a Champions League khel phak turat ling chiang to te le khel phak be seina la nei din hmun la him si lo ang chi te Europa League le Conference League khel phak tur chungchang te chungba ka chuan relegation chungchang te po kan soizau don ani France Football League Sangber League 1 atang hian tranta ila in khel result bi ka hi chuan team lang sar zual te chau kan soidon ani League 1 a hian champion lai PSG in an mi khwal Brest sikhat final neya golam chun hi mini somriat pahnina a desire dewe khung ni in PSG hian hun tira tangin atop thlengin in khel an thunun tluan thaka Brazilian ball an changtlem hle goal shot po PSG in voisom ni an nei la in Brazil chuan voithum an nei ve tok ani ti hian League 1 season kalmeka PSG le Lens te hian champion be seina an la nei chun zom zela PSG ero an din mun a thazual hle League 1 a hian asang pathum top 3 chin hian direct in Champions League season thara an khel theidona tebula palina amor bokin season thara Champions League khel thei turin qualifier ratangin an khel tan theidon boka tebula pangana in Europa League khel theidonin parokna in Conference League an khel theidon bok ani tichuan tuna tebula pakhanna le panhina hian season thara Champions League an khel don ti achiang towa League 1 atang hian PSG le Lens te hian season thara Champions League an khel don ti achiang to top 2 a om tur te hi andang lam to don lova ma se champion tur jok ero ala chiang lo thung pahni na Lens hian pakhanna PSG hi poina an la ni rual theya chuwangin be se an la nei ani League 1 a hian point in zata goal difference te na masa atan an mangdona tuna hian goal difference a PSG hian plus 44 nein Lens hian plus 29 an nei thunga PSG hi goal difference a hian som panga lain an sang jok Lens hian PSG hi poina an lepel thei to lova an tan hian champion theidan om chun chu PSG hi poina ni ruala goal difference a san jokin ania goal difference a sang jok anam talova anin za chi ani chuan goal khung tam jok an en le anga tundin hmuna PSG hian goal kwain an khung tam jok an point nei lawin zat ta sela ti chuan goal difference in zatin goal an khung tam lampo lawin zat le zel ta sela engtin nge an chin felang kan ti chuan head to head mangin an ching fel dona head to head a po hian chungnung jok an la om lo zel ani chuan playoff match khelin anin ching fel don ani ma se tuna an din huna tang chuan goal difference le goal khung zat te en hian PSG hi League 1 champion an ni e ati ngam towa achan chu Lens hian poina ni rual po ni sela goal difference a hian PSG hi an lepel arin om lavani chu ba ka chuan PSG hi an mabak match nia an tlom ve ve angai tela chu a thlen arin om lo bok engpo ni sela hetiang kara hian Lens le PSG te hi mei ni som pathum zana zanlai pel dar som pahni le chanvea anin ma chondona an match mabak ma sabera anin nuai don PSG hian tlom an pumpel chuan draw result po lo chuak ma sela an champion to don ani League 1 a hian relegation lama bottom 2 te hi direct relegate turan nia somparugna a amor bokin relegation playoff an khel don bok direct relegate te hi an chiang towa table monga om match le adot tu nan test te hi ni in relegation playoff khel tur ero an la chiang lavani hetiang kara hian ni se auxiliary le li half te hi lahim lo an nia table som pathumna Angers le achungnam zong hi chu an relegate thei to lova an him to ani Germania Football League Sangber Bundesliga po khel chun zom ni in heta hian champion fel to Bayern Munich in khwalmuala Wolfsburg sikhat final neya golam chun hi mini samnga parukna Michael Olise khung ani he mecha hian Bayern hian ball an changtam hleya in khel thunun chungin phu takin point hum an lo chuak Bundesliga season kalmeka hian Bayern hi an champion fel towa Bundesliga season khata gol khung tamber record an siam po puntir zelin tuna hian gol za som pasari an khung tling towa match khat an la mabak Bundesliga hian tebula asang palichin in season thara Champions League an khel theidona tuna hian tebula asang pathum te Bayern Munich Borussia Dortmund le RB Leipzig te hian season thara Champions League an khel don ti chiang toin tebula palina Stuttgart hi an DINHMUN ala chiang lavani tebula hian pangana le parukna in Europa League season thara an khel theidona heta tur team hi an la chiang lo boka tebula pasarina amor bokin season thara Conference League an khel theidon bok tebula hian bottom 3 tur team pathum te an chiang towa
Wolfsburg St Pauli le Heidenheim te hi niin an position tur chau hi ala chiang lova anni pathum hi te bula somparukna sompasarina le sompariatna an omdon ti achiang to an pathum hian khel in zata point somni paruk theu naiin ligrau nung ber match khat theu chau an mabak to boxia chu wangin Bundesliga a hian match day nung bera direct relegate tur team panni an chiang dona relegation playoff khel tur te bula somparukna amor bok tur po hi match day nung bera an ti chiang theidon chawani tuna hian bottom 3 te hi an point an zat vek sia chu wangin playoff nge direct relegation an khel don ti hi atuate ma hi ala chiang tlat lova an match nung ber match day samthum palina a anin ching fel vek don ani Italia League Sangber Serie A po khel chun zom niin heta hian in khel langsar zuala Juventus in minute khana a Dusan Vlahovic gol khung mangin khwalmola lis an neya tiurin club ro pui hian point thum an lo chuak AC Milan le Atalanta in machona gol nga lutin heme chahian mikhwal team Atalanta hian bulan tran thalea minute sarina an midfielder poimo Ederson manga ma ruain minute somni pakwana Zapa Costa ana khung bela hunchan via mikhwal team Atalanta hian sinhi fain ma an ruai second half a Atalanta bokhian bultan thazok lein minute somnga pakhatna a Raspadori mangin an gol thumna an khunga Atalanta hian sithum faya ma an hruai nuin gol ni an chua thunga AC Milan hian hun top don naya gol ni khungin minute samrit parian na Pavlovic mangin an sepur an su thena additional time minute somko palina a Christopher Nkunku manga khung belin heminu hian gol dang alu bel talova mikhwal team Atalanta hian khwalmuala San Siro ngei mai AC Milan hi gol thum gol nin an neta ani in kheldanga champion felto Inter Milan an chaka Lazio muala lenglutin Inter Milan hian gol thum an khunga Inter Milan tan minute rukna leka Lautaro Martinez an gol hmashwai khungin minute samthum pakwana Susisan akhung bela minute samsari paruna Arsenal le Manchester United player thin Henrik Mkhitaryan an khungbel vele bokin hemi nu hian golalu bel talava Inter Milan hian sithum fain Lazio hian neya point thum an lo chuak ani season kalmek Serie A hian Inter Milan hi an champion feltowa ma se team somni in LG nga Inter Milan chau hi season thara Champions League khel tura tling chiang to anni Serie A atang hian te bula asang palichin hian season thara Champions League an khel theidona te bula pangana amor bok hian Europa League an khel theidona te bula paruna amor bok in Conference League an khel theidon bok heti chung hian Inter Milan hian season thara Champions League an khel theidon ti lo chu Champions League khel tur team dang pathum te hi ti chen ma bak niin Europa League le Conference League khel tur te po hi ti chen ma bak zingami alani relegation lama hian table mong lama om team pathum direct in an relegate dona tundin muna table monga om pisa le sompakwana Verona te hi an relegate feltowa team pakhat relegate tur hi an la chiang lavani tebula somparungna atanga sompariana Cagliari Lis le Cremonese te hi relegate heidin muna ding lahim laute an nia match khelma ba ki pani theu chau an nei towa chu wangin Serie A season kalmeka hian match day nunung pani atangin relegate tur team pakhat hi anti chiang le don ani ma se match an khelma bak masa a an result atangin relegate tur hi an chen ngal theidan aoma entirnan Cremonese an match khelma bak masa a tlom ta sela an chungchia om li si an chakchi ani chuan Cremonese match day nunung ber an khelma in an relegate fail der theidona chu wangin Cremonese tundin huna chuan DINHMUN thalau bera ding anni inrini zan le pathiani zana vekhan Spain a League Sangber La Liga po khel chun zom niin heta hian in khel langsar zuala Atletico Madrid an mikhwal Celta Vigo laka an ploma he match a hian Atletico Madrid hi chaklo ma sela Champions League khel turin an tling to thungani Atletico Madrid hian khel samthum panga point samruk pathum an neya an hnuaia Real Betis hian khel samthum panga point somnga pali an nei thunga tundin hmuna point koin anin thlau meka match khelma bak pathum veve nein anin thlauna za chia point kwa veve lo chua thei an la nei ani Atletico Madrid hnuaia om Betis hian poina Atletico Madrid hi lani rual thei ma sela head to head a Atletico Madrid hi an thazoka goal difference a in head to head hi tena masa an mang chu wangin Atletico hi top 4 a anom don ti achianga Betis hi head to head a thazok po ni sela Atletico Madrid hian a ma in tebula top 5 huanga anom don ti anti chian to awangin Champions League an qualified towa Real Betis result awangin top 4 a anom don ti hi achiang vele ani in kheldanga El Clasico match khelin Barcelona in Real Madrid an mikhwala
he me chha hian minute kuana Marcus Rashford an free kick atangin Barcelona ma hruaina goal a khunga Rashford hian El Clasico match a direct free kick goal a khung ta ka wang hian Lionel Messi nuwa Barca tana El Clasico match a free kick atanga goal khung ma saberania Manchester United du lo hi Barcelona hian tangkai takin an mang ta zel he minu lok minute som pariana a Barcelona bok hian Ferran Torres mangin goal an khung bela heng bak hi goldang lubel talavin Barcelona hian sinhi fain Real Madrid hian ne ani he me cha hian Barca hian an dan pa nga in ball an changtama Real Madrid hian rem chang zongin an attack vereng boka ma se Real Madrid hian shot on target voi khachau nein Barca laka hian an hriam tok lavani Barcelona eroin bulan tan that an chora second half a goal khung bel lo ma sela sinhi fain goal chua lavin an chaka ti hian La Liga season kal meka Barcelona hian Real Madrid nein an champion felta a Catalan club ro puitan chuan La Liga a an champion ti chian nan an mel makum hlun Real Madrid ngei ne hi do thu sam ani bok ome chu an puitlina La Liga champion no moi an choi zui ani El Clasico Barcelona le Real Madrid in machonna ani boka soi zui lo thil te hi akentel pakhatani ni jana El Clasico match khela po hian corner pen ma hreta anin siam rem lai velin Real Madrid player Aurelian Tchouameni an akor phela akor hnuai jok phel zui lein akor hnuai jok hi a ha chun zom talawa a jersey pa ngai a ha zui le maya Barca lam hian yellow card joina khopa an ngaya an zual kau zui ma se referee in yellow card a phor lawa hei hian soi zui a hlo ta hlakani he matcha vek hian Bellingham in tina palin khelmual sira en kolania hetia an boy som chung hian in khel an lo chun zom ve boka ma se in khelain Bellingham hi ama du thuin fielda atlan lut vele thor maya referee in akaulu ma in khelmuala atlan lut Bellingham hian yellow card a choi pha penalty area a Eric Garcia Barca player in Bellingham a ngoka a mai a mui nai lama chiangseta a ngoka wangin Bellingham po hi atlua Real Madrid hian fall ngeya ngain Barcelona penalty area chunga thleng ani bok nen penalty an beiseya ma se referee in penalty tura angai lo thunga Real Madrid lam hi an lom lo hle Vinicius Junior an Barcelona fans ti elvele bokin Barca fans tamin an lo chaina changle din Champions League a Real Madrid voi sompanga an champion to ti asiat non tir vele sak ani El Clasico match khelma hian Barcelona ka hruetu Hansi Flickan match tran ma lokin apa achana ma se German manager hi a chel hle El Clasico match a na thokin anaute akai hruai phota chumi zowa chuan chungkolam programa atel chawani Hansi Flick che dan hi Barcelona tan chuan luan liam vongvong na tham atling ome ti hian La Liga te bula Barcelona hian khalsam thum panga pensom ko pakhat nein khelthum ma bak ala om chungin an champion felta a La Liga hian voisom ni pakua an champion na chi ani La Liga atang hian te bula asang panga chin hian season thara Champions League an khel do na tundin hmuna hian Barcelona Real Madrid Villarreal le Atletico Madrid te hi asang zual palizinga an tel don ti achen to wangin anni pali hi Champions League khel tura qualify to annia te bula pangana Real Betis hi an din mun thale ma sela Champions League khel turin an la qualify lova an hnuai te tan le pel thei an lani La Liga atang hian Europa League le Conference League khel tur te hi an la chiang lo boka relegation lama hian te bula an hnuai lam pathum te hi direct relegate tur an nia tun din hmuna te bulmonga om Real Oviedo hi an din hmun chele ma sela an la relegate big lova La Liga atang hian team tamberin khelsam thum panga an khel tling to chungin relegate tur team pathum te an la chiang lavani mizautena kan enna salber English Premier League lama kaita ila Fulham in Bournemouth mikhwalin goal khat aluta golam chhun hi minisamnga pathumna a Ryanan Bournemouth ta na khung niin Bournemouth hian khwal mola point hum hlutak an hlo chuaka he match a hian red card pahni phor ani bok first half minisamli pakhanna Bournemouth player poimo Christy no chuanin first half fun pek bela Fulham defender poimo Anderson no chua ani velea team pahni te hian second half pum player som ve in an khel ani he match a hian Fulham hian an sipur an sut tehlea ma se gol khamin Bournemouth chan himin mual nei tu hi an van duaya Bournemouth hian thataka gol veng himin season thara European competition khelphak an tumna a malam an panzel thunga beisei po an nei sang le Bournemouth hian an club chanchina European competition an la khel ngai mi alawa ma se tuna hian an la khel ngai lo khelna chance an nei thalea te bula parungna an luata ka wang hian
Champions League ngat khel phak be seina po anla nei ani in khel danga Brighton in sithum fain an mi khwal Wolverhampton an neya he match hi minute khanna Brighton hian sel ul mangin man ruaya minute ngana an defender poimo Lewis dangan khung belin minute samret paruna yen kuba mintean Brighton tan an goal thumna khung velea goldang lubel talavin Brighton hian phu takin point thum an hlo chuak he match hian Brighton hian relegate Wolverhampton laka hian in khel an thunun tluan thaka Wolverhampton hi an bet tluan thakani goal masaber khungtu hian sel ut hian record thar siamin second samthum pangana goal khunga Brighton player Premier League match goal khung rangber goal khung ma ber record thar asiam Wolverhampton hian tun season hi an mang cherem rem hlea chu tuna an omna table monga an om hian atifia viau boka chu Barca chuan Wolverhampton hian season an man chiat zia tifia tu chu Premier League team somni in elna hian tun season a an elpui club dang som pakwa laka hian an tlom kim vek to lai hi ania Premier League a an elpui zongzong te laka season khata an tlom ta vek hi arau pui lo tak zet sangni somni pathum somni pali season khan Sheffield United in hetiang sul nu hi Premier League a hian an lo nei towa Sheffield United le Wolverhampton te chawin hetiang sul nu hi nein Premier League a record duam lo ber te zingami an chel dun ta mek ani tuna hian table Brighton hi pasarina an ni meka an hnuaia omte hian an la lepel theibik lo awangin Brighton hian season thara European competition khel phak be cheina an nei lian zui zela Champions League spot thlengin la changthei dinhmuna an dinga anni hi European competition khel turin an dinhmun a thazual ta zel ani in kheldanga Liverpool le Chelsea in machona goal ni lutin minute rungna Liverpool hian rank November mangin man ruaya penalty area pona bola chan asiam rem nuwa Dutch midfielder hian Moisetin Chelsea goal lama athlo lut ani hemi nu hian goal lut le ngal mai lo ma sela minute samthum pangana a Enzo Fernandez an free kick atangin Chelsea tan an sipur asuta ladeu taka tangin Enzo hian free kick a peta Fofana an alo pet done moti line a pet thoya Liverpool goalkeeper Mamadashvili an alo bo man to box si lo ho angreng takin Liverpool hian goal an chuata ani he match hian team pahnih te hian chance an nei tam lova goal shot po voisom an nei ting lo ve ve a mual nei tu jok Liverpool hian voi ruk chau shot nein target a voi thum an da Chelsea hian voi sari shot nein voi li target a an da thung goal khung na rem chang chance in siam tam theilo ve ve ma sela chance an nei chun angte a tha thin le thunga goal tam jok khung thei tur po an ni ma se amor an bok thalo thina chu wangin rem chang an nei tlem te thasi te hi an mang tang kai tok talavani he match hian team pahnih te hian ball an in chan tam hlei lutuk lova passing accuracy percentage a pheichon an in zat chi a za somriat pariat ve ve an nei pass rim Liverpool hian voi riat chawin ball an in pass tam zoka fall po voi som pasari ve ve nein offside po voi ni ve ve an nei an statistic and point an in tluk angreng hlea chu wangin an in draw ta po hi atu ve ve tan po an khel dan atanga te chuan lak nat ngam chi ani lawang point khat kan hlo chuak rama kan van nei inti theitur an ni Enfield in khel an ni awangin Liverpool tan ero chakzo lo hrim alom om lo zualanga mini samruk pasarina a Rio Engumwa Ernest Lodan ala chuaka he match Liverpool attack tina tu ber pakhat fans te miti tlai tu tlem te zingami ala chuak tamai hi stadium a pungkhom fans an lom lo hlea Ernest Lota thutluk na du lovin an bu khum lua ani in khel zuwa Ernest Lot hi ain soifia ta hiala Rio Khan amala liam anei deu rewa khel chunjom lo adu zoka wangin kala chuak ta ani tin a soifia Ernest Lot hian a soidanga tun season a hian tu te po in clear dan an neya chu nakin zela po adang lamdon lova kan ro man anga tu ni pui hun kan man thei chuan season thara team dang lak kan ni yang ti hi 100% in ka chiang ani result le thil lan dan shima po dang lamna in muwang tun season a tlak cham kan nei ti achianga kan tlak cham chu season thara in muwang atia Ernest Lothian season thar a urlok na sa hle in kheldanga Sunderland le Manchester United a chakjok om lovin gol khung lovin team pahnih anin ne to ka he match hian kai thar team Sunderland hian an khel tha hlea Manchester United tlar nung chiang zetin an thiat le thin gol khung rem chang tha po an neya ma se gol an khung thei lova United goalkeeper Lamens an palklang thei lovani Manchester United po hian gol khung thei ta big lovin team pahnih te hi point khat ve ve a an lung oi atul ta a United goalkeeper Lamens hi he match hian a khel tha hlea
ati min point an hlo chua theina konga tholok ber ati ngam ome United lama Casemiro an liam te naw anei awangin a khel thei lova chu wangin an midfield an chak tok lova kobi mai nu le Mason Mount in kopin game an khai thatok lovani Manchester United hian an midfielder poimo Casemiro mun ruak no khat zo an nei ri lo United hi azona voithum an chak nuwa an tlom le ta ania voinga an chak ve le a lu me tuma poin adu ayare abeise ayare dai asam azwa zuizel angai don ta e alo bera gum in September thla in herchua ma chuan alu ame theidon talavani champion tu Manchester City in Situm Fain Brentford an neya heme chayan City hian second half a goal thum te hi khungin minisam rugna Jeremy Doku mangin man ruaya minisam sari pangana Erling Haaland an khung belin minisam ko panina Omar Marmusan a khung bel le boka City hian phu takin point thum an hlo chuak ani champion tum City chesual thiang to lo ni bok hian hun tir lama tangin an chak ngei theina turin gol khung an tum leya ma se an khung theilok lova Brentford an him le thin ma se hun top lama ero ti huk om an tiang devin minute somrukna atangin City hian gol thum lai an khung ta a chaktuma an tui halna na satak hlotlin na in an puitlin ti hian Premier League season kalmeka Manchester City hi azonin match som pathum chung klom lovin an kal tluang ta a City hian champion be seina po an nei chunjom ta zel ani Nizana English Premier League in kheldanga Burnley mola Aston Villa leng lutin gol ni veve khungin anin ne to ka relegate to Burnley hian minute riatna Jadon Anthony mangin man ruaya minute somli panhina Aston Villa hian Ross Barkley manga sutin minute somnga paruna Oli Watkins san Aston Villa ma aroi pui velea ma se minute somnga pariatna a Zain Fleming an Burnley tan khungbel velein an sipur asuta chakjok om talavin point khat veve an hlo chuak ani Crystal Palace le Everton in machona po chakjok om lovin Mikwal team Everton hin an defender poimo James Tarkowski mangin minute rugna man ruaya minute somthum palina Ismaila Saran Crystal Palace tan sut velein minute somli pasarina Betawan Everton ma aroi puile ma se minute somsari pasarina a Mateta an Crystal Palace tan asipur sut velein goldang alu bel talava team pani te hian point khat veve an hlo chuak ani Newcastle United po an chak zawlova Nottingham khelmola leng lutin gol khat veve khungin anin netok he match a hian hun top lama gol lutin minute somsari palina Newcastle hian Harvey Barnes mangin man ruaya minute somret pariatna Nottingham hian Elliot Anderson manga sut velein chakjok om lovin an chinta ani in kheldanga champion ngei tum te bula ma hroi tu champion po in ring tak Arsenal in West Ham khwalmola an machona in khelmunam kan mu West Ham United hi relegation zone omani awangin tal chua antum leya Arsenal laka game fighting spirit thatak kan muwa Arsenal po hian champion an tuma wangin an mani tu City laka chesual thei an lani po an ria chu wangin West Ham United laka hian chakngei tumin an nor na hlebok team pani te hian point an mamo veve a point thum an mamo na sang dun takani West Ham hian an relegate lo na turin point thum an mamowa Arsenal hian champion an tumna konga point thum an mamo ve thung chu wangin team pani te hi hun ti ratangin an taima dun leya an in press zungzunga hun ti ratangin hun top thlangin team pani te in khel hi a munam tluan par ani he match a hian Arsenal hi an chak zo lo deuh leya gol khat khungin an gol nei chuni minute somret pathumna a substitute player Odegaard siam sakatanga Leandro Trossard an akhunga niya Arsenal hi sikhat fain an chak ram don niya alan lain additional time a West Ham United hian an substitute player Callum Wilson mangin goal an khunga Arsenal fans thom adai chiang hle ma se thil thleng en non niin VAR lam vil tu ten an endik nuin match referee thu an rona an thuron angin match referee in khelmol sira monitor kaltlangin thil thleng ain non leya hunenge mochen an en non nuwa West Ham ina goal an khung hi fola pom niin West Ham goal khung hi an pom sak talavani tichuan goldang lubel talavin West Ham khelmola chakmamo Arsenal hi sikhat finance chaka point thum an hlo chuak ta ani he matcha thil thlenga West Ham United in goal an khung pom sak lo ani chungchang khan soizui a hlo leya in khelzo West Ham kai hruai tu Nuno Espirito Santo hian soin he thutluk na hi chu referee association te hian an zui ngei tur ani kan klapa lokalin khatianga thutluk na an siam chan kha min ron ril fia ngei tur ani tin match referee ten an gol khung an pom saklo chungchang kha Nuno Espirito Santo hi chuan soifia aphut ani
Premier League assistant referee ni to thian taren ken khan he thil thleng chungchang hi soin David Raya ban Pablo Khan avuana kha wang khan afola Raya bolman tur ati boyani Pablo afol baka khan todibo khan Raya kora khan alo pot bok West Ham tan chuan apoi viau na a kha thil thleng kha fall ani meusia chu wangin soibel tur danga omlo ati ani Manchester United captain Lui le football pandit nita Roykin ero alung oilo leya thutlukna nuizat thlak takania Arsenal hi champion tir antuma trophy penga lolo mai ro se tiin Roykin hian natakin referee te thutlukna hi asoi sel ani ti hian mizotena kan entamber English Premier League season po amorbok anai talea Arsenal hian khelsamthum paruka point somsari pakwa nein point nga in ma an shwai fala ma se an mani neighbor to City hian khelkhatin an kheltlema point somsari pali an nei mekani Arsenal hian match khelma bak pani chop nei toin City hian match khelma bak pathum an la neya an DINHMUN atangin City hian Arsenal hi lepel theidan an la neya chu an be seipo ani ma se City tan an mani kota an champion le champion lo hi aom per to lova Arsenal che swala anin ngattela Arsenal hi an che swal mi lo chuan an champion dona an che swal ero chuan City tan champion na kong akozau zual don ani tebula pathumna Manchester United hian pan samruk panga nein anni hian Champions League an khel don chiang towa an DINHMUN ahim to tebula palina Liverpool le pangana Aston Villa te hian khel samthum paruk veve atangin poi somnga pakwa veve an neya an point nei ain zat tuna hian Champions League khel phak tur asang pangachina om veve ma sela an DINHMUN alahim lava an hnuaia mi te tan lepel thei an lani awangin Liverpool le Aston Villa te hi in thlada thei an lani lova Bournemouth le Brighton tan hian be seila ombok ma sela anni hi chu anchunga omta result a hian anin ngat tel to ani English Premier League atang hian tebula asang pangachinin season thara Champions League an khel dona tebula parungna in Europa League an khel theyanga pasarina in Conference League an khel thei don bok ma se hei hi ladanglam le hret theiania adanglam theidan hi soikai talokila Aston Villa tuna tebula pangana hi Europa League final anin pet kaya anni hi Europa League hian an champion ani chuan Premier League hian tebula pangana amoran bokani chuan Aston Villa hian season thara Champions League Europa League an champion awangin an khel theyanga ti chuan English Premier League pangana ina chantur kha parukna in achang thung dona ti chuan Premier League atangin team parukin season thara Champions League an khel thei don ti na ani chutiang ani chuan te bola pasarina in Europa League an khel theyanga pariana in Conference League an khel thei don bokani ma se Aston Villa hi Europa League an champion ani poin te bola pangana kher nilova pathumna emo palina emo anni chuan Aston Villa hi Europa League an champion ani poin te bola parungna in Champions League an chanpha don chuang lova chuwangin te bola parungna in Champions League an khel theidan om chun chu Europa League Aston Villa an champion Barca Premier League te bola Aston Villa hian pangana kher amoran bok chawin ani relegation lama English Premier League atang hian team pathum direct in an relegate dona tuna hian team pahnih chiang toin Wolverhampton le Burnley te hi an relegate towa relegate tur team pakhat hi ala chiang lo thung West Ham United in point samthum paruk nein Tottenham in point samthum pasari an neya West Ham hi relegation zona omni in him be seina an la neya an mabaka hian an result athat atul don thung Tottenham hi zan ina anin lan dona an chak chuan point somli an neyanga draw result an neyani ero chun point samthum pariat chawan neyanga an tlomani phe chuan West Ham nen an kar hi point khat ani chun zom dona chuwangin Tottenham tan zan ina an chakani chuan an DINHMUN athazualanga match day samthum pasarina a an chakle ani bok phe chuan an him dai thei to don ani tun DINHMUN chuan West Ham United hi relegate tura DINHMUN thalo bera ding an ne ole khatichin kha tuntuma kan topic kan soizaw theina chu nita sela chumdang anglo deuh hlekin league table ranga inching fel to te le la inching fel lo te chin fel mabak ang chi te tuntum chu kan shoot zaw deuh ani ye